Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaendeea kũtũla mũtĩ silikalĩ ĩũlũ wa ũthoosya wa ianda imwe sya kambuni wa mĩkũmũkanĩlyo wa Safaricom, aiweta kana nĩmaendee na mĩtalatala ya koti kũsiĩĩa ũthoosya wa ianda ii. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko kũya Tseikuru Mwingĩ ya ĩũlũ, ĩngĩ Kalonzo nĩwaweta kana ethĩwa ngalĩko ya ũlei ĩkosa ũtongoi wa Kenya ũsakũaninĩ ũkĩte, makethĩwa na kĩvalũa kya ũsenzya amwe ma asili ma makoani na kũlũnga mũvĩa wa koti kwĩthĩwa mũvĩa wĩyĩũngamĩtye. Hosea Kĩmanzi nũkũtwambĩĩsya. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Tseikuru Mwingĩ ya ĩũlũ, Kalonzo nĩwaweta kana imwe sya ianda sya kambuni wa Safaricom syĩthĩĩtwe na vaita kwĩ ene nthĩ ma Kenya, aitũla mũtĩ silikalĩ kwa kũthoosya ianda sya kambuni ũũ, yĩngĩ aimatha ene nthĩ kana nĩmaendee na mũtalatala wa koti kũũngamya ũthoosya ũũ. Na niseme hii mambo ya uuzaji wa Safaricom shares ambayo tayari wameuza, na wakati mahakama ilikuwa imesitisha for more than about 2 months, mwananchi wa Kenya amepata faida ya over 2 billion shillings. Sasa Ruto ameuza 204 billion plus 202 billion, hiyo ameuzilia mbali, lakini bado tuko kwa mahakama. O ũu wĩ vo, Kalonzo nĩwaweta kana amwe ma asili ma makoani vaa Kenya methĩĩtwe mateũtwaĩĩsya ũthũkũmi woo kwa ũmĩlu. Aiweta kana ethĩwa ũlei ũkoosa ũtongoi wa Kenya ũsakũaninĩ ũkĩte, ũkeethĩwa na kĩvalũa kya kũlũnga koti kwĩthĩwa mũvĩa wĩyũngamĩtye, o ũndũ ũmwe na kũsenzya amwe ma asili ma makoani. Tukichukua mamlaka, Mungu akipenda, tuko na kazi nyingi sana, hata kuhakikisha wengine majaji ambao wanajulikana wazi. Wakati tulichukua na Kibaki alifanya ile inaitwa surgical surgery ya mahakama, because mahakama Kenya hii ndio imebaki kama pembe ambayo inaweza kulinda maslahi ya watu wetu, lakini wengine, baadhi yao pengine watataka waangaliwe kiupya kama wao bado wanazingatia that oath of office of complete independence of the judiciary, because that is the last line of defense. Kyathĩnĩ kĩĩ, Kalonzo nĩatianĩte na atongoi angĩ, evo seneta wa kaunti ĩĩ Enock Kĩyo Wambua, ndongoi ya aka Irene Kasalu, o ũndũ ũmwe na mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwingĩ ya ĩũlũ Paul Nzengo, katĩ wa atongoi angĩ. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Tseikuru, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya ĩũlũ, kauntinĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi.